Uthando olwabantu ababili. Uyazi uthando olwabantu ababili. Kazi besikuphi isidingo sokuthi ufake umngani wakho. Kazi besikuphi isidingo sokuthi ufake umngani wakho. Kanti lolu thambo olunjani lungihlanganisa nawo kwesikhashana macezela ungiphuce wena. Yalababili bayingene njani, bafakwe ngubani, abafuni kusibona siphumelela ngiyabati. Bakufida chef bakutshela emanga ngami bafuna uphume kimi. Bangani bayingena njani bebangekho siyicala bafuna kuyiphetha. Yalababili ayingena wafaka wesithafu kuyonakala. Bengingatiboni ngihlukana nawe namhla kunkosi angihlukane nawe. Ngitshele ngiyaphupha. Namhla usafuni ukuba nami ukhetha abangani ngetulu kwalokhu lebesinako. Ulalela abangani uyakhohlwa ngetethembiso. Besihlala phansi sihlele sitawukhula sikhulise ndzawonye bamfa befe ekhaya lelifudumele. Bongitshela mihla yonke uyangithanda usoze wangishiya. Wangijikela jikiti uyajika ulalela abangani bakutshala okubi kodwa ngami. Abafuni ukusibona sidzawonye bafuna sihlukane. Banjalo-ke bangani abafuni ukubona useluthamveni babe basokola. Besithembisene umshado namhla ngiyawubona uyabhidlika. Ngiyakubona uyaphuma ngelisango. Ngiyabazonda abangani zingani sami ingani bangicatha nawe. Ingani abafuni ukusibona sidzawonye abafuni ukungibona nginawe. Bebakuphi siyicala sebavumbuka sebayiphetha. Lolu luthambo alunasiphetho luhlanganiswe ngomdalo lucobo ngeke ngivume loba sonkhani. Bebangasifuni dali bekhuluma lo wanalo ngina uyabalalela uyabalalela. Uyazi uthando olwabantu ababili. Uyazi uthando olwabantu ababili. Kazi besikuphi isidingo sokuthi ufake umngani wakho. Kazi besikuphi isidingo sokuthi ufake umngani wakho.